Jakarta Utara, Jakarta Raya, itu halo. Setabi bolo Pak dihamuna hula lami Raja Simajutak tulang nami Raja Simajutak sosoni bona tulang Raja Simajutak saat hula nama matai Rajai Simajutak Raja nami di Tonggo Rajata nami Takasdo di Tonggo Rajata Tonggo nami yang menangna bobot tamuna ya karena pasahaton jam 10 sisi alani Raja nami yang kami paburamu nunga mangarali ope Raja nami upasatami patikia tomu putih batulang mau lihat yang baru Obar tu gora-gora ni amang korunta Raja Sinitonga sama pertikia tunita Simajutak sedulur Serena Rakdo Borunan wilayah Doho Jakarta Raya asa tubaga semanita asa tapasa acara nanak cepat kota dinita tulang Raja Simajutak hula-hula Raja Simajutak hula-hula nama hula-hula anak Raja Simajutak Raja Simajutak ala lausi kalau sudah amang asada mengingat ada somodayon aek unang mardua somodayon tua gas mengingat di dorong amin dan dua koma di dulu sama kalau jadi somoni mari kamu manggoru nami oh tenang ala naing masuk mahami munga mangarare kami asarade mahamu macalo di harona ulah itulah terima tamu barusi nami baca mama asa butuh-butuh nami tulang nami satu dari macam masuk tak betul maju orang tulang orang
dia muna udah nami tulang nami satu lang macay. Kaya nami inambo tamuna tubo buni bagasananyor. Nono nami ma Tuhan muna ulang nami. Mula tegulong ma raja nani. Patekian naulion kupasatami ma Tuhan tulang butima. Nauli mamang guru, alai idorohan nami amang guru. Dongani hamu ma amang guru nami di Sagula Siuna. Boleh tinggal. Jadi tasongonom ma acara na ini patupahami para dipatikiano namang guru. Molo tungarong na urang loboy boy tatabay boloy tahurangi. Parjolo sahali maredehita hubut dibut kado tangiang. Dukonian non pasahaton nami ma ulos sabuk ni amang goro nami. Udut tusi pasahaton nami ma ulos sapetua ni naboro nami. Gunung duksai baru pe tu ulos holok asa mga religiama atur hamu mamang si jalo ulos holok alai bolosiat pagiduan nami yang menggoru apala sadama hasahatan natu apala hahan yang menggoru nami on tasungani mamang goru lainian non atur hamu mamang na puisi akka hasahatanna udah tu si dohonan nami ma akka hata gabe hata apul baru ke patiki aku pasahatan ma tuhamu dukoni ditutup maro do tangnya tasongoni mamang guru Mulai dari lah ngalah sorangan nami. Pasatami dong. jadi asata buka udah tadi mado beton dibuka mado do tangnya pasahatan tuang situ nami Abapan musik kami pada dihabu Eden nomor 525 Nalaho maau tuna sonang digijal Hijab tujuh sulgo alam. Ohono maki na dosa asa. Kaidoon mahosa itu surga malam. Surga malau. Di surga adui danga dong beda hati. Dia maaf. Oh, akin na maheu na masa.
Tuta. Doa kami tututuhak tu surgu nani pada dewi. Roro kami simadutak situlus sa daigna. Sektor, wilayah, pusat. Sonin ang guru namin do ibebel namin. Roto pa guru namin, amang guru namin, kaya namin, apalagi pasolan ng Tuhan. Ima, aladala po tulad bumo, ama, siyan, keluarga namin simadutak situlus sa daigna. Tuhan, tuwaro pasatan sedia ka keluarga ng tingkahon. Manang dia ba na kurang daw kami ng Tuhan. Ajar-ajaray, pag-isui, pag-bubuhay. Hakamilo na nangkonon namin apala tusito na higa apala do pason. Na somalalo, turo ay namin ito. Tuhan, upasat kami ulaw nun, siya porana, ipasitongan do pudunga. Atiro mahami-hami ang ito, pagbubuhay ajari kami. Amen. Jadi maeng sa mahita tu napasa losab. Diha mo ang guru nami asa dibuat tamu ada ni aku mani na kon dia ang guru nami. Di Naboru nung nabostang wae ni jorota maboron nung jubolo di alam Tuhan. Bulan sendiri melalui kontrol titik na panguruson ni lay amang guru. Gabi so to bubuto man namadok sumagi. Anarasikapan do suru narasina do tusudin ulaw. Mga ulaw na ang pinita si Majutak si Dulu Sele. Dadil nalaway naman naso ng beyo. So ni mao amang guru nung semalo besa emisudi naso ng beyo labong ito ani. Jadi sa mga semua rohani mian dilabung ni Tuhan ni maho lao hudul binasolangit. Jadi di sana maburu baca pasatonan na ulus persirangan di maulos sapot sa manapun tinauli manapun tinarega mau na maburu di sudi kapapara mo di sudi kagalan mo. Darata panoy na sila, tagabilon, amorao, so kroming ng hasamapon. Jadi wasatan na ang mamuro sa pumon, abe umaon, maulo sa pagsirang. Jadi nung sa atulos sa putui saya yang menutuman aku tihatan uli hatan daligan di sude popara di Mamboro sudi mau sa na tapoparana mau lihat. Jadi sama ni mamang guru nunga satu pasal kami ulas sapu tanggil ketutup mana pun tinali mana buat tinaringan sude popara mamang guru. Atau senari sama pasatun naik pasatun ulos sampai itu memahami itu nabor nabi nanti ninggal dunia nabor nabi. Oh itulah.
Jadi di kamu bermusim nami, ada nek pesantren ulos sampai tua mahami tua tunang boro nami. Baik kamu mau jauh musik nah bagus. Ala on nama ulos na barbudi, ulos na tiniko sesudah ulos. Kamu mau guarda ulos sampai tua, sesahat magua sudah paparni amang boro nami. Jadi sori mamang guru sonare naik Roma kami pasahaton ulos sorong tuhamu sudah pinokor ni amang guru nami. Mulut panggilan nami amang guru ala huboto kami di bari godro apalah kahani amang guru nami. Jumolo